Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. 10 kelurahan di Banjarmasin mendeklarasikan stop buang air besar sembarangan atau BABS. Deklarasi ini dilakukan di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 1 Oktober 2024. Adanya 10 kelurahan nang mendeklarasikan stop buang air besar sembarangan ini membuktikan bila warga kada lagi menggunakan jamban di tepian sungai wan beralih menggunakan jamban komunal. 10 kelurahan di Banjarmasin mendeklarasikan stop buang air besar sembarangan atau BABS. Deklarasi dilakukan di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 1 Oktober 2024. Deklarasi ODM pada hari ini, Selasa tanggal 1 Oktober tahun 2024, kami, warga RT Kelurahan Pelambuan, Kelurahan Sungai Bilu, Kelurahan Teluk Dalam, Kelurahan Surki Mukti, Kelurahan Pengurus Baru, Kelurahan Pengurus Dalam, Kelurahan Kaburan Laut, Kelurahan Telawang, menyatakan telah stop buang air besar sembarangan. Untuk mempertahankan kondisi stop buang air besar sembarangan tersebut, akan dilakukan pengamatan terus-menerus oleh tim verifikasi tingkat kelurahan sebulan sekali. Apabila ditemukan warga yang masih buang air besar sembarangan, akan diberikan sanksi berupa teguran lisan dan tertulis. Banjarmasin, 1 Oktober 2024. Ketua Forum Kota Sehat, Fatur Rahman, dalam sambutannya menyatakan, Banjarmasin sudah berada di angka 64,5% open defecation free atau stop buang air besar sembarangan. Untuk menuju angka 80%, maka diperlukan kolaborasi matan sabarataan pihak dalam mewujudkan Banjarmasin sebagai kota sehat. Fatur Rahman menyatakan adanya 10 kelurahan yang mendeklarasikan stop buang air besar sembarangan ini membuktikan bila warga kada lagi menggunakan jamban di tepian sungai wan beralih menggunakan jamban komunal. Memberikan support dukungan kepada kami Forum Kota Sehat, Pak Lurah, Ibu Lurah. Jadi 10 kelurahan yang dideklarasikan hari ini, kami melakukan rapat itu 25 kali. Kemudian ada 10 kali kunjungan ke kelurahan-kelurahan. Ya. Lurahnya berkomitmen untuk deklarasi ini. Jadi rapat itu dilakukan oleh tim dari Forum Kota Sehat bersama teman-teman dari Dinas Kesehatan dan Puskesmas. Jadi apa yang disampaikan Pak Kepala Dinas tadi, itulah yang kami screening. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan sudah terdapat 32 kelurahan nang terbebas dari penggunaan jamban di sungai. Kelurahan tersebut sudah mulai beralih menggunakan jamban komunal nang lebih efisien wan aman untuk kesehatan warga. Ibnu Sina menyatakan inovasi lain yang bisa pula dilakukan adalah melalui perpipaan dengan berlangganan melalui Perumdapal Domestik Banjarmasin, agar limbah kotoran di setiap rumah-rumah warga rutin dibersihkan untuk terciptanya lingkungan nang barasih wan sehat. Ya, pertama ini memotivasi kawan-kawan yang berjuang di lapangan ya, terutama dari Forum Kota Sehat dibantu oleh lurah, camat setempat, termasuk juga dari LPMK, tokoh-tokoh masyarakat, agar bisa kita ini bebas dari buang air besar sembarangan. Intinya itu kan disimboliskan dengan adanya jamban di pinggir sungai. Jadi upayanya adalah bagaimana menghilangkan jamban-jamban yang ada di pinggir sungai. Kemudian untuk toiletnya diganti dengan yang komunal, pembangunan bisa, atau menggunakan yang namanya tadi inovasi sumber wakaf. Sumber wakaf. Sumber wakaf. Itu secara nominal sangat-sangat terjangkau. Kalau pakai biofilter kita perlu hampir 8 jutaan, kalau itu kan hanya di angka 3 jutaan satu unit. Tapi toilet dan jamban sehat yang ada di masyarakat itu bisa diatasi dengan cara seperti itu. Dan mudah-mudahan kesadaran masyarakat untuk tidak lagi BAB di sungai, ya, BAB di sembarangan itu sudah tidak ada lagi. Kalau masih ada jambannya, pasti ada yang menggunakan. Tapi kalau sudah tidak ada jambannya lagi, ya mau ke mana? Jadi kan harus ada punya sendiri toilet atau WC yang ada di rumah yang standar untuk sanitasi aman dan sanitasi layak. Yang paling aman dan sederhana sebetulnya adalah menjadi pelanggan Perumdapal domestik. Itu yang paling sederhana. Ibnu Sina menyatakan pemerintah kota akan terus menambah kelurahan nang mendeklarasikan stop buang air besar sembarangan agar Banjarmasin dinyatakan sebagai wilayah sehat dalam menuju 80% open defecation free.